Hay sol bueno y mar de espuma, y arena fina, y Pilar quiere salir a estrenar su sombrerito de pluma. «Vaya la niña divina», dice el padre y le da un beso. «Vaya mi pájaro preso a buscarme arena fina. Yo voy con mi niña hermosa», le dijo la madre buena. «No te manches en la arena los zapaticos de rosa». Fueron las dos al jardín, por la calle del Laurel. La madre cogió un clavel y Pilar cogió un jazmín. Ella va de todo juego, con aro y balde y paleta. El balde es color violeta, el aro es color de fuego. Vienen a verlas pasar, nadie quiere verlas ir. La madre se echa a reír y un viejo se echa a llorar. El aire fresco despeina a Pilar que viene y va. Muy oronda, di mamá, ¿tú sabes qué cosa es reina? Y por si vuelven de noche de la orilla de la mar, para la madre y Pilar, manda luego el padre el coche. Está la playa muy linda, todo el mundo está en la playa. Lleva espejuelos el aya de la francesa Florinda. Está Alberto el militar, que salió en la procesión con tricornio y con bastón, echando un bote a la mar. Y qué mala Magdalena, con tantas cintas y lazos, a la muñeca sin brazos, enterrándola en la arena. Conversan allá en las sillas, sentadas con los señores, las señoras como flores, debajo de las sombrillas. Pero está con estos modos, tan serios muy triste el mar. Lo alegre es allá, al doblar, en la barranca de todos. Dicen que suenan las olas, mejor allá en la barranca, y que la arena es muy blanca, donde están las niñas solas. Pilar corre a su mamá. «Mamá, yo voy a ser buena, déjame ir sola a la arena. Allá tú me ves, allá». «Esta niña caprichosa, no hay tarde que no me enojes. Anda, pero no te mojes los zapaticos de rosa». Le llega a los pies la espuma, gritan alegres las dos, y se va diciendo adiós la del sombrero de pluma. Se va allá donde muy lejos las aguas son más salobres, donde se sientan los pobres, donde se sientan los viejos. Se fue la niña a jugar, la espuma blanca bajó, y pasó el tiempo y pasó un águila por el mar. Y cuando el sol se ponía, detrás de un monte dorado, un sombrerito callado por las arenas venía. Trabaja mucho, trabaja, para andar. ¿Qué es lo que tiene Pilar que anda así, que viene con la cabecita baja? Bien sabe la madre hermosa por qué le cuesta el andar. Y los zapatos, Pilar, los zapaticos de rosa. «Ah, loca, ¿en dónde estarán? Di dónde, Pilar». «Señora», dice una mujer que llora, «están conmigo, aquí están. Yo tengo una niña enferma que llora en el cuarto oscuro y le traigo al aire puro a ver el sol y a que duerma. Anoche soñó, con el cielo y oyó un canto, me dio miedo, me dio espanto y la traje y se durmió. Con sus dos brazos menudos estaba como abrazando y yo mirando sus piececitos desnudos. Me llegó al cuerpo la espuma, alcé los ojos y vi esta niña frente a mí con su sombrero de pluma. «Se parece a los retratos, tu niña», dijo. «¿Es de cera? ¿Quiere jugar? Sí quisiera. ¿Y por qué estás sin zapatos? Mira, la mano le abrasa y tiene los pies tan fríos. Oh, toma los míos, yo tengo más en mi casa». No sé bien, señora hermosa, lo que sucedió después. Le vi a mi hijita en los pies los zapaticos de rosa. Se vio sacar los pañuelos a una rusa y a una inglesa. El aya de la francesa se quitó los espejuelos. Abrió la madre los brazos, se echó Pilar en su pecho y sacó el traje deshecho, sin adornos y sin lazos. Todo lo quiere saber de la enferma la señora. No quiere saber que llora de pobreza una mujer. «Sí, Pilar, dáselo. Y eso también, tu manta, tu anillo». Y ella le dio su bolsillo, le dio el clavel, le dio beso. Vuelven calladas de noche a su casa del jardín, y Pilar va en el cojín de la derecha del coche. Y dice una mariposa que vio desde su rosal, guardados en un cristal, los zapaticos de rosa.